Fa Dreams Media timakunyadirani kwambiri chifukwa munapanga chisankho chotsatira ife kuti tizikupatsirani zonse zomwe zikuchitika m'dziko muno. Ndi gambe chonchi ulemu kwa chair ma commissioners onse AMEC komanso kuti mwina nditengerepo mwayi kuti tisataye nthawi ndinene kuti all protocols observed. Nkhani ya chitetezo ndi nkhani yofunikira kwambiri. Mwina asinditha kunena maina anthu amene anafunsa nkhani za chitetezo. Koma chitetezo chathu ifeyo IMDF komanso anzathu amene tigwire nawo ntchito ya chitetezo aku polisi kwenikweni komanso pali ma agencies ena aku anzathu aku prison services komanso aku immigration ndikufuna ndayimirire motere. Choyambirira tikukhulupirira kuti tonse amene tili Malawi muno kuchotserapo ena onse kapena amene abwera, ndikukhulupirira kuti tonse tikufuna dziko lino lipitirire kukhala mwamtendere. Mwa ichi security number 1 factor ndi anthu tonse. Ngati tikulongosola za chitetezo ndiye kuti wina aliyense ngati Malawi ndi udindo wake. Si udindo wa MDF wokha, si udindo wa aku polisi wokha, kapena aku prison, kapena aku immigration. Ayi. Choyambirira chimene ndimafuna ndinenepo ndi chimenechi. Chifukwa chani ndikunena nkhani aliyense wa ife ayenera kutsogoza nkhani ya mtendere kapena maganizo a mtendere kuti dziko lino lipitirire mmene takhala tikukhalira. Nkhani yachiwiri, masankho amakhudza zigawo izi. Tikumva kuti ma elections awa choyambirira ndiofuna kusankha president, kachiwiri aphungu aku nyumba ya malamulo, andi kachitatu ndi makansala. Ndiye anthu awa akuchokera ku zipani komanso anthu amene akuyima pawo. Fundo yachiwiri ya chitetezo paine moyimirira anzanga onse azitetezo ndikunena kuti tikuyikanso udindo kumene akuchokera anthu awa akufuna kudzapikisana maudindo amene ndawatchulawa: president, aphungu a nyumba ya malamulo komanso makansala, zipani zawo kumene akuchokera kuti atithandize. Komanso ngati tili independent kapena odziyimira patokha, ifenso ndi udindo wathu kuti tikhale muntima mwathu ndi maganizo a chitetezo. Chitetezo chimatchulidwa kapena chimadandaulidwa, koma kwambiri amene amabweretsa mavuto ndi anthu. N'chifukwa chake ndayamba kukamba za Malawi olo mtundu wa Malawi onse kuti akhale ndi udindo wa chitetezo poyambirira. Kachiwiri, zipani zonse komanso anthu amene akuyima nawo ngati ma independent kuyambira pa presidential, parliamentary ndiponso makansila. Nkhani iyi ndiyofuna kuti timvetsetse bwinobwino, isakhale kuti tikungokankhira udindo wa anthu amene amagwira ntchito ya chitetezo. Kachitatu ndikufuna ndilongosole MDF mmene ndanenera siri yokha, tikugwira ntchito ndi anzathu aku polisi
ndi ena onse amene ndinawatchula. Anthu awawa kapena ndinene kuti mabungwe amenewa adzapereka chitetezo motere. Choyambirira, akuyang'anira katundu yense amene akugwiritsidwa ntchito ndi AMEC. Ndikati katundu, mwina ndigwiritse ntchito chichewa chabwino chonena kuti zipangizo. Kachiwiri, ndi malo amene katundu ameneyi aliko, kandi ma warehouse, kandi pa ofesi. Ife achitetezo tikuteteza malo amene. Kachiwiri, tikutetezanso kumene mavoti kapena voting ikachitikire. Ndiye kuti apa tikulongosola za ma district, ma constituency, komanso ma polling centers kapena polling stations. Ndondomeko yathu yachitatu ndi kuteteza anthu ogwira ntchito yogwirizana kapena yokhudzana ndi zisankho, anthu AMEC komanso ena onse othandiza AMEC kuti ntchito iyende bwino. N'chifukwa chake ndakhulupirira kuti ineyo ngati otsogolera ku MDF mwina ndayimira anzanga amene amagwira ntchito yopereka chitetezo kwa mtundu wa Malawi, kunena kuti pamene tikugwira ntchito tisakhale okondera. Ndikudziwa mmene namafusafusa kuti kapena ma-comment kuti nthawi zina ifeyo timagwira ntchito kapena kumbuyoko anthu akugwira ntchito kukondera boma limene likulamula. Ine ndikukhulupirira kuti mwina awa ndi maganizo chabe kapena mmene timaonera pa mtunda, koma maphunziro amene amalandira asilikali tiyeni timvetsetse bwinobwino. Andi ndikukhulupirira ndiyambire motere. Usilikali kwenikweni umakhudzana ndi kuteteza dziko kwa adani ochokera kunja. Imeneyo ndiye roho yoyamba. Yachiwiri ndi kuthandiza kusungitsa bata ndi mtendere mkati mwa dziko ngati palibe mdani ochokera kunja. Ndiye kuthandiza uku kuli motere. Timathandiza anzathu aku polisi akakhala kuti iwo ali overwhelmed kapena zinthu zawavuta. Kachiwiri, ngati kuli ngozi. Kachitatu, ngati kuli event imene kukhudza dziko lonse la Malawi. Ndimafuna ndilongosole bwinobwino pa ndondomeko zimenezi kuti tikamachoka pano tichoke ndi umboni weniweni kapena yankho lenileni lokhudzana ndi chisankho. Kunena za chisankho kapena chitetezo cha chisankho chimene chichitike patsogolopa, MDF ndi anzathu aku polisi tapanga mapulani kuti tikapezeke kulikonse kumene kukakhale activity ya AMEC. Ndiye kuti ndibwerezanso kuti tikuyambira kumene kuli katundu wa AMEC, kumene kuli anthu a AMEC, kumene katundu akugwirako ntchito wa zisankho, komanso kumene anthu a AMEC akugwira ntchito. Pali nkhawa zimene ifeyo achitetezo tili nazo, andi ndifuna ndilongosole bwinobwino. Anthu tikamafuna mwina udindo kapena chinthu timatha kupanga zinthu molakwitsa mopanda ndondomeko. Zinthu zake zili motere. Alipo anthu ena amafuna achite impersonate anthu a MDF kapena a polisi. Ife tikukhulupirira kuti tikamalongosola za chitetezo tiyeni tiyesetse magulu aja ndalongosola kuyamba ngati mtundu wa Malawi, kuyamba ngati ife amene tili akuzipani kapena amene tikufuna kupikisana nawo,
pa ndondomeko yonse ya zisankho kuti tikhale ndi udindo, tisabweretse mavuto pobweretsa anthu kuti achite impersonate aku MDF, aku polisi kapenanso ena amene akugwira ntchito za chitetezo. Nkhani ina imenenso ndikufuna ndinenepo kuti nditsimikizire mtundu wa Malawi pamene ndayima kutsogolo kuno ndi ichi: MDF tithandizeni, aku polisi athandizeni, tili ndi katundu wathu. Pamene tikupita kukagwira ntchito imeneyi musatiwonongere katundu wathu. Kumbukirani ntchito yathu timagwiritsa mfuti. Ifeyo tikunena kuti pamene tikukagwira ntchito kuma polling center kapena kuma station, kuma constituency, komanso kuma district, kukafika kunoko kulilonge ku National Tally Center, asilikali athu azikhala ndi zida zake ndi mfuti. Sikuti tikufuna kuombera anthu, ayi, tikufuna ifeyo kuteteza zinthu zimene ine ndalongosola. Anthu ogwira ntchito ya MEC, katundu wa MEC, komanso kuteteza anthu amene akachite nawo vote. Ine ndikukhulupirira kuti chisankho sichingakhalepo ngati anthu sangabwere kudzachita vote. Ndiye ife tikufuna tiapatse anthu chikhulupiriro kudzera anthu tonse amene tabwera kuno ku msonkhano uno kuti tipite tikapereke uthengawo motsimikiza kuti MDF ndi anzawo onse amene akugwira ntchito zachitetezo akudzipereka kuthandiza kuti dziko lino likhale pa mtendere. Ngati MDF komanso ena onse amene akugwira ntchito ya chitetezo sangathandizepo ndikuti mtendere mdziko muno sukhalapo. Komanso ifeyo ya MDF kapena anzathu onse achitetezo tiononga mbiri yathu. Ine ndikufuna kuti ndilongosolepo bwinobwino kuti tithandizane. Ntchito iyi si ya organization imodzi, koma ma-organization onse amene ndatchulawa, komanso ife tonse amene tili muno, kudzera kupititsa patsogolo mauthenga kwa anthu amene tikakhale nawo. Ndikudziwa kuti ndi vote kapena ndinene kuti ndi masankho, koma komalizira wake ndikudziwa kuti ndi mpikisano. Pa mpikisano munthu amatha kugwiritsa ntchito chida china chilichonse chofunika kapena pofuna kuti iyeyo akhale patsogolo. Tiyeni tisankhe kugwiritsa ntchito ndondomeko yabwino kuti pasakhale ziwawa. Chitetezo choyamba ndi ifeyo kumvetsetsa, tisakasokoneze. Iniyo mukakasokoneza kapena anthu athu akakasokoneza, ife tikasokoneza, ndiye kuti dziko la Malawi sitikulifunira mtendere. Onse amene akugwira ntchito ya chitetezo or akagwira ntchito ya chitetezo, iwowo akagwira ntchito kuteteza wina aliyense amene akhale involved. Komanso iwowo ngati angagwiritse ntchito chida chawo ikakhala in self defense kapena kuteteza wina aliyense amene akugwirapo ntchito kuti ndondomeko ya zisankho iyende bwino. Ndikhulupirira kuti sinachite focus kwambiri pa funso, koma ndayankha generally pa nkhani yonse imene ndikukhulupirira kuti ikukhudza zachitetezo, komanso kupempha ndi kuwulutsanso chikhulupiriro chimene wina aliyense wabwera kuno kuyimirira anthu ena onse amene sanabwere kuti akhale umwini, upangiri, komanso chikhulupiriro kwa ife amene tikakhale patsogolo kuteteza kapena kupereka chitetezo kuti zonse zitiyendere bwino. Ndikhulupirira ndi mawu amenewo ndisapitize patsogolo ndinene kuti zikomo kwambiri. Maulemu onse kwa ina nonse amene mwafika pano. Zikomo.
zikomo kwambiri. MDF commander ayankha on behalf of all security institutions, and also ayankha because they have a task force which is co-chaired by the MDF commander and the IG. Honorable Chairperson, my commissioners, ulemu kunyumba yonse pamene tafika apa ndi pamapeto pa zokambirana zathu za lero. Ndisanapemphe apa mpanda Malawi Electoral Commission kuti azatipase mawu otsekera nawafuna ndipangiretu zolengeza. Tikatuka pano tikupita straight ku lunch ililede ndi tikadyera ku main foyer secretariat atilondolera pakhala secretariat otitenga kutipitisa kumeneko. Ndifuna ndikumbusenso za meeting ya ma DCs, officers in charge ndi ma chief executives ama council iyamba 1 o'clock momuno tikuyang'ana za polling procedure ndi results management. Nkhani ya ma logistics ndi lengeze kuti timayenera tonse kukhala kuti tasayinira fomu ndi finance. Ndi ngati simunakumane nawo a finance akhala pa desk panjapo chonde mukumane nawo musanapite, chifukwa kuti mukangokumana mukaphonya nawo pano zidzakhala zovutirapo kuti likhale ndi dongosolo. Ndi chonde musapite. Ndi mmene akusayina ma register awiri, loyamba loti mwabwera ku meeting ino, yachiwiri imene ili ya ma logistics a finance. In case pali china chake choti mufuna mufunse makamaka nkhani ya finance, ndikireni nambala. Nambala imene muyitenge muyisunge chifukwa ndi ati mulida amene akuyang'ana za ku finance. Mwina akuti muzandiyimbire inenso zakhala kuti ndikukafunsa omwewo, ndiye mukakhala kuti mukumfunsa munakeyo iye atha kudziwa kuti network yakolana pati. Ndikafika pamenepo ndipemphe mwaulemu apa mpanda Malawi Electoral Commission kuti azatsekere zikomo. Zikomo kwambiri Sangwani, mona ngati timuombere m'manja watichita moderate bwino. Ndi sana fotokoze mawu omaliza ndimafuna ndipezerepo mpata malo mwa bungwe la Malawi Electoral Commission tifotokoze uthenga umodzi ofunikira makamaka kwa anzathu azipani komanso inu ma CSOs amene mukuphunzitsa anthu zakavotedwe. Ndimafuna tipemphe kuti mukamaphunzitsa anthu zakavotedwe chonde afotokozereni kuti kuchonga ndi kudinda pa ballot paper tiyeni tiaphunzitse anthu kuti akachite mosamala. Makamaka pa ballot paper yathu ya presidential chifukwa chokuti tili ndi ma candidate 17, ndiye kuti ka space kamene munthu akufunika kuti akayikepo chizindikiro cha chimene iye wasankha ndi chocheperako. Ndiye tipemphe kuti tiaphunzitse anthu kuti akayike chizindikiro chawo mu boximo, chikakatuluka kunja ndiye kuti tipezeka kuti tili ndi ma void votes ambiri. Ndiye kuti tipange avoid ma void votes tiaphunzitse anthu. Choyamba tipemphe kuti anthu akawerenge dzala chifukwa akakayika inkiucha zikufunika kuti chalacho chikakwanire bwinobwino. Pepani kwa azimayi anzanga mwina akamaniki wakaja tikhoza kudikira kayi tikapanga paka 17 kuti tikavote bwinobwino. Kaya tikuchonga, kaya tikudinda, kaya tikuyika chizindikiro china chilichonse chonde tiyeni Amalawi onse konsenso kumene mukutimvera tiyeni tikasankhe mosamala kuti voti yathu ikawerengedwe chifukwa chokuti isi
tikakachonga molakwika kapena kudinda molakwika ikatengedwa ngati void vote. Ndikukhulupirira kuti pamenepo pamveka ndipo uthengawo tiutenga tipita nawo patali. Pamene tikumaliza msonkhano wathu ndilole ndi choyamba ndinene kuti maulemu onse akhalenso m'malo mwake. Tikuthokozeni nonse chifukwa chakubwera kwanu pamene tinayitana. Tikudziwa kuti mwina anzathu azipani muli okangalika ndi kampeni, komabe munatenga nthawi kubwera kapena kutumiza nthumwi zanu mbiri. Komanso tikuthokozeni kuti mwakhala mukubwera mbuyomu pamene timayitana, ndipo tikuthokozeni chifukwa cha mafunso ndemanga komanso nzeru ndi upangiri zimene mwakhala mukupereka ku nthawi zonsezi, zimene zathandizira komishoni pamene imapanga ziganizo kufika pamene tili pano kupita kuchitsogolo kufika pa 16. Komanso mmene zililimu ndi masiku pamene alili ndiye kuti inoyo ndi nekofe yathu yomaliza mu electoral cycle iyi. Tikuthokozeni nonse for working and collaborating with the commission in this cycle. Pakakhala ma-updates commission izipereka through our channels, komanso mwina tizikhala ndi ma-press briefings ndi zina zotero pamene tizidziwitsa mtundu wa Malawi zonse zofunikira malingana ndi mmene tikumalizitsira kukonzekera kwathu. Tili ndi Malawi mmodzi, tiyeni tisamale, tisunge bata ndi mtendere. Tikamaliza chisankho chathu pa 16 tidzapitirirabe kukhala kutsogoloko ndi chonde. Tiyeni tipange zonse mwandondomeko komanso musunga bata ndi mtendere. Ambuye akudalitseni nonse, zikomo kwambiri, tsiku labwino. Yairo apa ndi pamapeto pa mwambo omwe umachitika kuno ku BICC. Kungofotokozerapo kuti kodi kwenikweni mkumano wake unali mkumano wachani, mwina mwanzathu amene mwatipeza kumene mwambo umenewo ndithu unali omwe ukutchedwa kuti preparedness for general elections polling. Chachikulu ndithu chinali chokuti anthu anabwera kuno kuzaonetsetsa ndithu kuti akufunsa mafunso makamaka anthu amene wakhudzidwa ndi zipani. Kunali anthu amene ayimirira zipani zosiyanasiyana mdziko muno, komanso mabungwe omwe si aboma osiyanasiyana amene ndithu anabwera kuno, mafumu nawonso analipo mpano, komanso nzika za dziko lino. Cholinga chinali kungoonetsetsa kuti akumvetsetsa bwino kodi zisankho zimene zizayenda bwanji. Mwazina pa nkhani zikuluzikulu zomwe zinakambidwa kuno, amake chair amangofotokozerapo kuti kuyambira nthawi imeneyi mpaka pano pomwe tinoti kwasala masiku 13 kuti tikaponye voti apanga zotani, nanga magawo osiyanasiyana akupanga chanti nawo. Nanso ndithu ame komanda Valentino Phiri nawonso amafotokoza mbali yawo kuti ife ngati kuchitetezo kuno tapanga izi ndi izi. Ndine Blessings Mpinganjira Changata, ndikuthokozeni kuti munali pamenepo kutsatira ndithu mwambo umenewo omwe umachitikira muno mu mzinda wa Lilongwe ku BICC. Ndimuthokoze nzanga Henry Chulu komanso Malenga Chiyenda amene ndithu anali pamakina kuti chilichonse chiyende bwino. Tobwezeretseni ku nyumba yathu. Tikuyamikeni komanso kuthokozani popanga chisankho chokhala pamenepa kumvetsera komanso kuonera zomwe takubweretserani. Chomwe tingakupempheni choti ngati munalendo pamudzi pano tapangani subscribe, chifukwa mukatero inu ndife tidzendera limodzi kuyambira lero mpaka na masiku omwe akubwera kusogoloko. Timabweratu ndi nkhani zochokera ngodya zonse zinayi za mdziko lino, kotero kuti inu simukuyenera kuti mukhale kunja kwa nkhani zimenezi. Tapangani subscribe, like, comment komanso share kuti tikhale limodzi mu ulendo umenewu.